Chini Tipra Mothani bwkhaktwi Goria Mela o jara lama o, lama twi him thangnai, twi kangjak thangnai. Borno chwng chini Tipra Mothani bwkhaktwi ang nije sak baithang tei chini joto team tongnai bo jaga tongbaio tei da Subudh song tei chini da Purno tei chwng jotono twi khanlai tongo je pothachari rokno. Hwnkhe so chwng age bo samung khlaio, tak bo samung khlai tongo. So jotono hamjakma rwbaidi. Twi nwng thani bachai. So chini joto teams. Twi obo jaga chwng rest najaknai bo khaikha. Bachwi rok, kwmwi rok, twi thangbai jadi. Tei jotono jotono no happy Buisu, kwthar Buisu, tei kwthar happy Garia Puja. Tei chwng jotono chini Tipra Motha. So proud of our brother Purna Jamatia. So proud of our youths and leaders. Jotono twi chwng khanlai tongo da, sut seme thangkha. Joto saktari twi khanlai tongo. Twi khanlai tongo. O chini bank manager kisa. Chini twi thogo da. Bobo twi khan phai tong si. Teisa kwbang twi nung phai lagi twi par lai maliya. Jora twi nung. Da Komol Koloi phai tongo. So, belai happy to serve everybody water. Karon twi, lama, current, samung nungmung, abo borokni sobse important. Aboni bagwino chwng tini je mansak chwng. Tei chini volunteer rok sowi se twi khanai se. Da Rajesh, chini Tipra Motha block secretary. Ang ani Tiprasano khe ang aswk khe hamjago hai se. David. Joton twi. I think my, Dada, jol khan. Okay. Ang mung kahir hai ta. Twi nung, twi, twi, twi. So, সবাই রে জল খাওয়াইতাছে, দাদা তা আইছে, খুব ভালো লাগছে। তিপ্রা মথার এই উদ্যোগকে আমি অভিনন্দন জানাই। Thank you. খুব ভালো হয়েছে, ভালো হয়েছে। বহুত দিন পরে তোমার দেখছি। রাস্তাঘাট ভালা করে বানাইতে কইয়েন। মন্ত্রী গেছে। জল খাওয়াইতেছে। আইতে দিবে না এখানে। জল খাইয়ে জানিয়েন ঠিক আছে। So, aswk nwng stong, happy Goria Puja once again. Happy Buisu, happy Bihu, happy Biju to all everybody and our youth volunteer, Amit Debbarma, Amit Debbarma.